Kia krundile sai siis paigaldatud stiili kõige suurem robot, mille võimekus on 5000 ruutu. Mudeliks on 632 PC, lisaks varustatud GPS-iga. Sellele konkreetsele krundile läks maksimum meetreid kaablit maha, 850 meetrit. Ja vähemalt hetkel tundub, et sellega probleem pole, et robot väga hästi töötab. Robot on enda jaoks niidupinna siis ära kaardistanud siis, ja tagasi pressa nii-öelda ringiga tulnud, siis on vaja seadistada konkreetne niiduala, et kui suur see on, kui pikk on perimeeter ja mis päevadel, kui palju siis robot peaks tööd tegema. Et antud juhul see pind on mõõtude tulemusel on 4400 ruutu, masina võimekus on 5000 ruutu, ehk siis me panemegi siia maksimaalsed ruutmeetrid, et ta jõuaks selle konkreetse niiduala korralikult ära niita. Olen uus stiili robotniiduk omanik. Olen väga põnevil, et enne umbes 3 tundi vähemalt nädalas sai niidetud siin, aga nüüd see kõik aeg jääb üle, et saab perega tegeleda ja saab muid aiatoid teha vajadusel, et kindlasti on hea investeering.